od mojego muža, ten na njo ustał vojne, a ta mama je była stara, a on te tvare, ta nie je mogła tak romadzi dzierżać wszystko, ta nie je mogła sama tam. A później stary nan przyszł, jo, stary nan mojego muža, on doch te tvare no nikom nie słyszał, ale to on te vojne, on je jetzt doma przyszł. A później on čece pravi, was doch ty, moje mužoj, was doch ty te tvare. A to doch nie było jeszcze richtig gotovo, to doch pojeca była natvarena, to doch nie richtig na te vojne. A później on to voznał, a później smo dočeli na Čanove, to je było 52. A tam smo se tam je on pa natvaril zase všetko, kada mi pravič kulniju, pravi to kulnja. A tem kokošam, kusks. A wiecie, što ja minim. A później smo tam byli bis 76. 76? Później smo museli von wegen te kolje, a tam žena była nejo. A tedy su nas uhnali, a vele krenuli nesmu, da su nas richtojo było kaž uhnać. Von jo tejac ne može bući, jo kola, a tam nejo žena była. To je było zrudny czas. Ten je był zrudny. A później nismo se moje žene nikakve tvare ne kupić, nikakve su mili peneza, mu nismo tak mili, a to su tak malke hopinali, nic mili nismo. Mi nismo. A to su mili se tvare ne kupić, oder su do bio vode čanili, neubau, a my smo popravili, moj domoj, a to moja mama nante ste že samo bojite, ja sam dva bratra imela, a ti ste do kuće bzubujaj. Tam nije nichten doma bu. A moj muž se pun tam też zase. Tam jo se uniš jemu všetko natvaril, verkštat a všetko, ten jo, te bomu je on tam rezal, na deski rezal. A ja neviem, što remejší preč. Dživava, a čece sam byl dživava.